Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy robić coś dla naprawdę początkujących. Przepis jest bardzo prosty, robi się w kilka godzin, łącznie oczywiście z rośnięciem, bo samej pracy jest niewiele. Bagietki wychodzą naprawdę przepyszne. Ja tego przepisu szukałem bardzo długo, no w końcu nie znalazłem, tylko sam kombinując doszedłem do tego. To są bagietki bardzo podobne do tych, które kupujemy przynajmniej tutaj w Szkocji są takie w hipermarketach, gotowe do pieczenia i one są naprawdę przepyszne. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że one tam mają różne spulchniacze i tak dalej. Te nie mają, a są jeszcze lepsze. Także zapraszam do pieczenia. W tym przepisie po prostu mieszamy wszystkie składniki razem, że nie przejmujemy się aktywowaniem drożdży. Nawet jeżeli to są drożdże te w kostce, świeże, to też nie aktywujemy je specjalnie. Po prostu wszystko mieszamy razem. Tylko tyle, żeby nie dać drożdży bezpośrednio do soli, ale jak tak się miesza, to nie ma za bardzo znaczenia. Trzeba wymieszać po prostu sól z mąką. Dodajemy wody i będziemy wyrabiać albo ręcznie, albo za pomocą robota kuchennego z hakiem przez 10 minut. Chcemy, żeby ten gluten się dobrze uformował. Mąka, jaką stosujemy, to jest typ 450, czy też jak mieszkacie za granicą kraju, to jest all purpose or plain flour. No, zależy, gdzie się mieszka. Ale to jest po prostu ta sama mąka. 450 albo po prostu taka mąka do ogólnego użytku, do ciastek głównie, ale co jest ciekawe, z tej mąki się najlepszy chleb wychodzi. Także ta mąka chlebowa wcale nie jest najlepsza do chleba, przynajmniej nie we wszystkich przepisach. O, i widzicie, ten gluten się ładnie wytworzył, to ciasto jest takie ciągnące się, elastyczne i teraz przykrywamy, robimy z tego taką kulkę, przykrywamy folią, czy też w jakimś jak macie na przykład miskę z pokrywką, też może być, byle żeby nie wyschło. Nie trzeba dodawać oleju, po prostu wrzucamy do miski, przykrywamy folią, tak żeby podwoiło swoją objętość. Podwoiło, pomiędzy podwoiło a potroiło. Trudno powiedzieć o czas, bo to wszystko zależy od wielu czynników, przede wszystkim od temperatury w kuchni. Więc u mnie to trwa około godziny. I teraz po godzinie ciasto ładnie urosło i teraz tak zakładamy to ciasto. Z każdej strony jest kuliste, ale tak 5 razy. Zakładamy, robimy kulkę. Dobrym pomysłem jest nałączenie rąk wodą, bo wtedy ciasto się nie klei. Także na tym etapie nie mąka, ale właśnie woda. O, robimy taką kulkę i znowu przykrywamy folią i znowu ma podwoić swoją objętość. Tym razem to będzie szybciej, więc to będzie około 40 minut, 30 minut. To wszystko zależy od temperatury w kuchni. Ja tutaj sobie to całe ciasto z miski tym skrobakiem zbieram, żeby ono mi nie wyschło. Bo jak jest w cienkiej warstwie, to lubi wysychać. Przykrywamy folią i po 30-40 minutach mamy już gotowe ciasto, pięknie wyrośnięte. Właśnie ma tak wyrosnąć. I dzielimy ją na 4 części. Będziemy z tego robić 4 bagietki. Tutaj jeżeli chodziło o same proporcje, to było 300 g mąki, 390 ml wody, 10 g drożdży i 10 g soli. Ja wiem, że akurat 2 płaskie łyżeczki u mnie tej soli to jest 10 g, więc mierzyłem na łyżeczkę, ale tak naprawdę to nie ma aż takiego znaczenia, czy to będzie 10, 9 czy 11 gramów. 2 płaskie łyżeczki soli będzie dobrze. Robię teraz sobie taką kulkę znowu, żeby dobrze mi się podzieliło. Co i tak się pewnie nie uda, wyjdą 2 większe, 2 mniejsze, ale to
nie ma aż takiego znaczenia w tym przypadku. Przy bułkach takich okrągłych to by trochę miało znaczenie, bo wtedy nierówno by się piekły, ale że te są długie, po prostu te większe będą dłuższe. I piekły się będą tak samo. To ciasto, jak widać, już się nie klei do rąk. Jest takie elastyczne. Takie dobre właśnie do wyrabiania. I to ciasto będę teraz znaczy nie rozwałkowywał, tylko robił z tego takie bagietki. Kształt właśnie bagietek. Nie będę czekał. Można by poczekać z 10 minut, żeby się lepiej te bagietki robiło, ale akurat w tym przepisie nie chcemy czekać. Chcemy po prostu to zrobić. Znaczy nie tyle szybko, one mają być dobre, ale właśnie dzięki temu, że nie czekamy, że robimy to właśnie w ten sposób, jak jest w przepisie, te bagietki wychodzą tak bardzo podobne do tych, które można dostać. Ja nie wiem jak w Polsce, bo już dawno w Polsce chyba nie chodziłem, ale pewnie też można takie dostać do pieczenia gotowe. Bagietki czy też bułki. I powiem, że ja próbowałem bardzo długo powtórzyć ten przepis i nigdy mi nie wychodziło właśnie takie idealne. I kilka dni temu właśnie, bo chciałem zrobić zapiekankę, zresztą będzie wideo pewnie jutro z zapiekanki z tych bułek, bo zapiekankę będę robił. I zrobiłem po prostu tak zmieniłem inny przepis trochę, no i wyszły idealne. Właśnie takie, jakie chciałem. Także polecam ten przepis, bo bułki wychodzą dobre. Ja tutaj powiem, że można byłoby dodać jeszcze z 10 gramów cukru. Byłyby jeszcze lepsze. Bo robiłem z cukrem, bez cukru i te z cukrem wychodzą. Ja wiem, że 10 gramów to nie ma za bardzo różnicy, ale niby nie ma, jest. Jednak jest różnica w smaku. Także teraz nie dodałem, ale i widzicie, i teraz położyłem na tej foremce pół godziny, one ładnie urosły, nie mają urosnąć za dużo. I teraz to, co robię, spryskuję wodą. To można pominąć, to nie jest potrzebne. Po to spryskujemy wodą, żeby było skórka taka chrupiąca. Ja tutaj zrobiłem błąd, bo i spryskałem wodą, i dałem parę do piekarnika, bo mam taki piekarnik z parą. I skórka wyszła chrupiąca, ale przy tych bułkach chcę, żeby była taka cieniutka chrupiąca. Troszkę za grubo wyszła. Więc wystarczy, jak spryska się wodą. Pieczemy w temperaturze 230 stopni około 20 minut. I słuchajcie to. Pięknie chrupiące. Tak jak mówię, no przy tym przepisie wolę są mniej chrupiące. I tak zrobiłem poprzednio, że one były mniej. Teraz i spryskałem i dałem parę wodną, więc troszkę za bardzo. Inne bułki mają być chrupiące. Te mają być troszkę mniej. Ale to jak lubicie. Czas, żeby spróbować. Zobaczcie. Bagietka wygląda, ona jeszcze jest ciepła, także to masło się prawie że topi na niej. Takie właśnie bułki lubię. Trochę hałas na zewnątrz, ale myślę, że jakoś sobie poradzimy z tym. Bułki rewelacja. Po prostu takie dobre bagietki, dobre bułki. Nie są takie typowo francuskie bagietki, dlatego że nie mają masła w sobie. Przepis jest wyjątkowo prosty. No a to po prostu takie codzienne bułki. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.